געשען דא אין אמעריקע, כ'מיין אז ס'איז געשען אדער אין איידעהאו אדער אין אוהייאו, כ'געדענק שוין נישט פונקטליך ווי די מעשה איז געווען, כ'געדענק כ'האב שוין געהערט א לאנגע צייט צוריק. די מעשה איז געווען אזוי, ס'איז געווען צוויי יונגעלעך, גוי'אישע קינדער, און ביידע זענען געווען צוזאמען אין school, ווייסט דאך, געלערנט צוזאמען, אויפגעוואקסן, געגאנגען אין קאלעדזש, ביידע געווען זייער זייער נאנט, און ביידע ממש האבן זיך גוט פארשטאנען איינער דעם צווייטן, עד כדי כך זיי האבן ממש געהאט די זעלבע נאטורן, די זעלבע זאכן, וואס אים האט געצויגן האט אים געצויגן, וואס אים האט נישט געצויגן האט אים אויך נישט געצויגן, ס'האט זיי ביידע ממש, אזוי זיי זענען געגאנגען אין קאלעדזש, האט ביידע געצויגן זייער שטארק צו ווערן, צו קענען law, צו קענען געזעץ, זיי האבן ביידע שטודירט law אזוי גאנצן ברען, פון דארטן זענען זיי אריין אין law school, זיי זענען ביידע געווארן lawyers, ביידע געווארן זייער גרויסע lawyers, נאך א שיינע פאר יאר פון זיין lawyers זענען זיי זענען זיי אנגעקומען צו א stage וואו זיי זענען געווארן judges, זיי זענען ביידע געווארן גרויסע ריכטערס, גרויסע judges. ס'איז אריבער יארן לאנג, כ'ווייס נישט וויפיל יאר, אבער ס'איז אריבער א שטיק צייט, לאמיר זאגן איינער געהייסן דזשעקי און איינער געהייסן סטיווי, judge דזשעק און judge סטיוו. ס'איז אריבערגעגאנגען א עטליכע יאר און מ'האט זיי ביידע געפאקט מיט א ערנסטן א ערנסטע עבירה. א ערנסטע עבירה. וואס איז געווען די עבירה? ס'איז געווען א ארבעטער א illegal, אה היינט איז דאך מיליאנען דיומען אין טראמפ'ס צייטן, א illegal חברה מאן וואס האט געארבעט דא. וואס האט געארבעט ביי זיי, ער האט נישט געטארט זיין אין אמעריקע, און זיי האבן אים געהאלטן דארטן, מען האט אים געגעבן גראבע געלטער און דאס. גאנץ אהייאו האט זיך איבערגעדרייט, מען גייט יעצט משפט'ן צוויי שופטים, אהה, הדור השופט את שופטיו, אה, דאס גייט זיין אינטערעסאנט, פאר דעם דארף מען נעמען עפעס א מין מומחה, די גרעסטע judge, די העכסטע supreme court דארט אין אייאווא, איך ווייס דארט האט מען גענומען עפעס איין גאר גאר איינער גאר גרויס. דער גרויסער judge האט געהייסן judge דזשארדזש סטוארט. ער גייט זיי משפט'ן. די court house איז געווען געפאקט פון אלע זייטן, מען מוז זען וואס ער גייט טון. יעצט איך וויל מקדים זיין איין זאך. די צוויי judges, אזוי ווי מען האט פארציילט, זיי זענען ביידע געווען זייער נאנט אלס קינד, אבער ווי נישט ווי, זיי זענען עלטער געווארן און יעדער איינער איז געגאנגען אביסל זיין וועג. ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז איינער איז גאר א פיינער מענטש און די אנדערע איז דאס. למשל. ווען דער האט געכאפט א קרימינאל, ווען דער האט געכאפט א דאס, איז ער באמת אריין אין יענעמ'ס מצב, וואס האט גורם געווען אז ער זאל זיין א קרימינאל? און איינמאל מ'האט געכאפט גוט די זאך, אנשטאט צו מעניש זיין, האט ער געמאכט זיכער יענעם צו שיקן פאר help, שיקן פאר rehab. לאמיר זאגן אז יענער האט גע'גנב'עט אסאך ווייל ער האט נישט קיין געלט, האט ער געזען וויאזוי מ'קען יענעם העלפן. א עונש לעם א קליינע עונש'ל, אבער בעיקר האט ער געזען ווי קען מען יענעם ארויסדרייען פון זיין פלאנטער, ער זאל אנהייבן א נארמאלע לעבן פון יעצט און ווייטער. די אנדערע איז מער געווען מיט חומרות הדין והדין. ויהי היום ס'איז אנגעקומען זייער משפט, די גאנצע court house איז געפאקט מען מוז זען די זאך, דער שופט קומט אריין און מען זעט ווי די צוויי שופטים ווארפן זיך הענט און פיס, זיי ווייסן ס'איז ס'האט אזוי נישט געפאסט, אה ס'האט אזוי נישט געפאסט, א שופט דארף יעצט ווערן גע'משפט. רופט זיך אן דער שופט צו mister דזשעק, זאגט ער הער מיך אויס mister דזשעק, איך זע פאר מיר דא די דיין באשולדיגונגס קלאגע, און איך פארשטיי אז דו ביסט דאך אליינס אויך א judge, יא? זאגט ער, yes your honor, איך בין א judge. זאגט ער, פיין, וועל איך דיר בעטן זאלסט דיך אליינס judge ן. משפט דיך אליינס. הייבט אן שמייכלען, איך מיין, זאגט ער, יא, משפט זיך אליינס. mister סטיוו, ביסט אויך א judge? יא. האסט אויך געטון די זעלבע חטא? משפט זיך אליינס. זיי קוקן ביידע, זיי קוקן זיך אן, זיי ווייסן נישט וואס מ'דארף טון. זאגט דער שופט פאר זיין clerk דארטן, קוק נאך אין די records, היינט קען מען דאך אלעס זען, קאמפיוטער, קוק נאך אין די records, צו ס'האט זיך שוין, צו ביי דעם שופט mister דזשעק איז שוין אמאל געווען אזא מעשה אז מ'האט געפאקט איינעם וואס האט אויך געהאלטן illegal immigrants און געגעבן געלט, ער קוקט נאך, יא! מ'האט אים געכאפט, ער האט איינמאל גע'משפט, פיין וואס האט ער דארטן גע'משפט? ער האט יענעם געגעבן א קנס פון 900 דאלער מיט דריי חדשים אויף probation, יא דריי חדשים על תנאי. זאגט ער פיין דאס איז דיין פסק, 900 דאלער און דריי חדשים על תנאי. mister clerk check דארטן וואס גייט פאר מיט דעם mister סטיוו, וואס גייט דארטן פאר, און מען געט א קוק ער האט אויכעט געהאט א מעשה שוין, מען געט א קוק און יענער פאר די זעלבע מעשה. האט געגעבן פאר יענעם 12 טויזנט דאלער קנס, פיר חדשים תפיסה און דריי חדשים probation. און דאס איז געווארן מיט סטיוו צום סוף. ס'איז א מעשה וואס איז געשען דא ביי א שופט פון א בשר ודם, און וואס אונז לערנען זיך פון דעם איז די וועג ווי אזוי דו משפט'סט מענטשן. אזוי משפט מען דיר. בצדק תשפוט עמיתך, וועלן מיר אונז זוכה זיין אז ס'וועט קומען די ימי הרחמים והרצון, אזוי וועט מען אונז משפט'ן אויבן אין הימל.